Sñiaw chrai yoh, sñiaw dap chynrang le, hajooh i por. Khublei chibun ya waroh. Kiwa da dep klam nachwa yong nga, klam na khut pyrtuit. Khublei ya waroh kiwa krehkam neibynta pynbiang ya i jingemkam yong ynne ka sngi. Khublei ki manbei ki manpa, ki khon khynroo yong ka chnong Khatlei chnong waroh kawi. Khublei ya ki president secretary yong ki zone waphær waphær. Pynsan tylli ki zone. Yoh ya ka jingkreh chitom ki yong phi sngi sñiaw neibynta wow pynjop em burom ya nga ha uni 2023. Yoh phi tip ki para chnong wa maya yong nga yong ka thaiñ Khatlei chnong. Ka sur wa rah ki chalaiñ pyrdi wa chalaiñ chiliang myntang ap bha i ong. Ka laiñ Khatlei chnong toh ka laiñ kawa ye pynbeit da ki scheme, kawa ye pynbeit da ka pisa. Katæ toh ka sur wa rah ki, sakhi da la ka jong ki khmat. Wa ha kini ki por 5 snem, ym em poi ki nongmihkhmat cha ki chnong ki thaw ki yong phi ki yong nga, poi ha kani ka chwa election, poi ma poi, poi ma poi ki. Nga ong ya phi, sñiawbha rah ya kini khubor kiwa ym em heini. Nga sñiaw dap i di mynsiem, wei sñiaw kmen, wei sñiaw danda ap, ki kona hi phi. Kini ki nongyalam, ki leader yong UDP. Yoh ha kini ki sngi, pait ki kino, u no chah wa em kam pyndeiñ kyrdoh, pyndeiñ na ka tin. Leiban. Kano ka yung wa em kam pyndeiñ kyrdoh, yung tip, yi mut kyrdoh. Chah pyndeiñ yow tu. U masi wa rap da kait chawa chaneng. Yow tip chino li thaw, chino bam phlang u ne. Nto wa klam bei ne, klam ya ka nongrim, ya ka jingsakhiat. Neibhah wa ong ini kyntien. Tip ba u bun ba kiwa em ha kani ka por. Wa la yoh ki ka tin le, wan e ki jingkyrchan, khublei chibun ya phi. Ya kitu kiwa da yoh kiwa da sñiaw artatien nga ong ya phi. Da ki snem, dep su ya ka tax kam ong tene u rangbah, lymbai khajna, wa su i man ka sngi. Katu toh ka scheme ka yong phi ka yong nga, nga ong ya phi kani ka por. Ka juk yong ka jingkylla, wa ymtoh du ka tin em kam i, em kam i u khajar, em kam i u knup, em kam i le ya ki deiñ. Lada ong wa e rap, e de hok. Ham ong. Lada kyrchan phi, wei ya phi, lym kyrchan phi, e re ne. Katæ toh ka sur, wan ki cha chnong cha thaw, yong phi nga tyrwa ki, da ki tin, da ka pisa ka 5000. Tæ em mo em re mo? Em mo em re mo? Katæ toh ka jia, ka wan ki cha chnong cha thaw, yong phi nga, ha kini ki ar bnai, wei da wan jooh ki, wan ni ki da tang sa chiti yaw da ni. Neibhah da mih code of conduct, ym ye de ki sam scheme. Da khang sorkar, ym yoh de ki sam scheme. Da halor kata ka nongrim, ki manbei, ki manpa. Kynmoo ya kani. Wym hoi u chah pynbeit ya ka spah ka phaw. Kyrpad ya kitai kiwa pyrchah le, sñiawbha pyrkhat. Neibynta ki khon ki kti ki yong phi, ka mynstep mynkawi ki khon ki kti ki yong phi. Sñiawbha, ham pyrchah lym sñiaw suk phi u man hi maya tyngkan, lym sñiaw maya phi u man hi tyngkan. Sñiawbha, ham mih pyrchah re. Neibhah ya kiwa ong ka kamtæ, ki khatlai chnong. Toh re de kwah MLA ki peit ngan. Tang dur ma. Toh re de kwah, i kwah wei thngan phær ba ki kwah ma dou la hoi. Tangwa de thngan lada dou na ai tæ tip ki u ji. Da halor kata ka nongrim, nga ong i phi ki paidbah waroh wa em ha kani ka por. Sñiawbha. Tip o ha kini ki chi taïaw ar taïaw, yoh i ki manbei, yoh i ki manpa, wa mih ki chakhmat, wa kreh chitom neibynta u pynjop nga ha kani khatlai chnong. Nga la kani ka por, ban biang u lang yai kreh chitom chuh chuh, neibynta wow yoh i ka vote, dei wym poi pyrkhat ki, ong ki ya nga chalaiñ pyrdi, ong kiwa pyrchah ya nga, chalaiñ chiliang myntang, u man hi tang ka put warim le, yoh u re. Yow phi u tip, klam lyngba kani ka madan, 3304 yoh ini wa dep, ha lain ka company u ong ki, ka lain ka lai chnong. Na kini ki 3300, dang em kiwa psiah vote da ki hajar. Nalor itæ, kiwa kyrchan NPP, kiwa kyrchan ya ka BJP, kiwa kyrchan UDP ni u dep, boon bha wa da emlang chirup wa i katæ. Neitæ daw nga kwah pynsñiaw ya kani ka khubor cha kitu kiwa sñiaw pyrchah wa ong ne u pyndau lyer, nga ong ya kiwa na kani ka thaiñ yong i ym duna i 6000. Kumta phi. Ym duna i 6000 neibhah ka total vote yong i katæ 9000 hapoh 13 chnong. 1000 neibhah em kiwa yap, em kiwa khlad, em kiwa lai khih lai kamai chabar. Tæ wan ka vote 8000. Ei, ya ki haroh. Hor pyndau symbai ki, em 1000 symbai BJP. I dang 6100. Tæ ong ya phi. Kwah khana i khubor ham jooh jingkyrmen. Ong u tæ rangbah last duna 2000 yoh ya lain pyrdi. Nga ong ya phi ha kani ka kynti, kdong ne kdong 5000, ym dooh i na lain pyrdi. Lada sam neitai, ynru neini 11. Lain chiliang myntang ham ya kani wa ra ramoi saja phi. Ya lut pisa phi. Ya lut ki pisa phi wa than. Ham ya kdong wa ra re, ki lok ki u maya, nadooh da mynsien, yow ya ka dak ya ka jingmaya yong ki, kreh ki ski sñiaw khlem pisa. Da ong ya phi ha lain pyrdi, yow ya kani, NPP wa UDP. Ka total vote last election wa wan thap, 13,000. Ha kani ka kynti 16,000 wan thap ha lain pyrdi. Ka lada yoh i 5000, sa katno u divide ki ka. Sa 11,000, ka mut du 5500 donhi ha pyrdi. 5500 ha pyrdi u yoh ki. Uwi na kini, 5500 UDP, 5500 ka UDP. Yoh kini 1000, katno wa tæ ong yong i, 7500. I neini, wa pyrdi, da poi 11,000. Ham dooh jingkyrmen. Neibhah i ki ong kamtæ, boon ki ong. U man hi, jop u re em pisa u re boi em ko. Boi em ko. Boi pule swai ko sai, tre. Ham kap, wa man hi ym jop u ne, wa ym em pisa u ne. Nga ong phi ki paidbah, waroh kiwa em heini. Kreh chitom dei maya. Kreh chitom dei maya kam kreh phi nga last election, hajooh i por ki u dang psiah thymme, kreh chitom dei nga dei maya. Nga ym yoh ka spah ka phaw, ym yoh ka lak ka putit, nga du kawi da ni ong ya phi, ka spah yong ka jingmaya, na tre dohnud yong nga. Ki man bei, ki man pa, ki khon khynroo yong ka 13 chnong. Kynmoo ong ka bei ya nga, ko pynheh pynsan ya nga. Sa per ong ka de, ong ka bei ya nga khon. Rem ini u dep 300 vote. Ym phær khon. Ha kani daw jop mi. Ong ka bei. Ha kani daw jop mi khon. Daw jop mi ini, mane jop mi. Nga da hun na yap, neibhah da heh i rta ya nga. Kynmoo i khon 13 chnong. Nga kha ya nga ha kani ka thaw. Heh san o, yeiñ dap chynrang o, lyngba i jingmut jingpyrkhat. Na kini 13 chnong neibhah ya khih ya khan, ya kamai kajih lyngba kani ka thaiñ, lyngba kani ka thaw. Ham e khon swet nga, yarap yatan ya nga. Ham kdaw kti nga, ya i jingduna yong nga. Ham kdaw kti nga, ya i jingtlot yong nga kam u bru. Neibhah sñiawthooh wa phi, 53 tylli ki chnong, 36,000 tam ka vote, u ya kdong u ya phet o. Ham kdaw ya i jingduna yong nga, kamwa jooh ong o. Ham man kam u referee. U referee u i leh ball. Ye yow put bisir u, mane yow i jingduna. Mane yow jingduna, yow player put bisir u, rah yellow card, rah red card u. Neitæ daw nga kyrpad ya phi waroh ki nongkreh, sñiawbha ham man referee re, man ki player ki nongthap kol. Ma! Man ki nongthap kol. Neibynta kani 2023, katæ toh wow tan ya ki NPP, UDP. U sñiawsuk u khana ya phi kani ka por. Ha man ki chnong. Ka da kreh ki da pisa, seher pisa ki. Na ka wi seher pisa, na ka wi seher pisa. Bun ba ki nongkyrchan yong ka UDP wa ka NPP wa ka la e jingkyrchan. Check the sound. Tæ halor katæ ka nongrim, ki man bei ki man pa ki khon khynroo yong ka 13 chnong, sñiawbha ham duh jingkyrmen. Sñiawbha ham duh jingkyrmen. Neibhah. Ham duh jingkyrmen re. Neibhah u yoo ha ki chnong ki thaw wa mih ki man bei ki man pa u e jingkyrchan de maya. Ymtoh kam kiwi tuwan, lada ym yoh ki ym lai e jingkyrchan ki, hynrei i ki nongkyrchan ki yong i, ki wan psiah cha i, ha man la ka sngi, ha man la ka por, ha man la ka minit katæ, wan jingkyrchan ki da ka jingmaya. Halor katæ ka nongrim, nga ong nga kyrchan i nga de maya, manda kreh o, mynstep man ka wi le, u kreh i de maya, de u chynna ka pyrthai. Ya mi katæ san tylli ki zone. Ka zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5. Lane ka center u kreh election. Lane ka center u kreh election. Ha kini ki zone em ki president secretary. Jar jar la ki zone. Ka zone 1 toh ka Pyrtuh, san chnong katai, Pyrtuh, Mukroh, Saba, Maiteiñ, Kynchur. Pyrtuh, Mukroh, Saba, Maiteiñ, Kynchur. Kitæ toh ka zone 1 kwah khana ya phi. I rukom kreh kam, yow suk i kreh kam le mynstep dui. Ka zone 2 toh na Yongkwang, Thangraiñ, Chadooh cha Umsalang, Latympu, Mobando, Musiew. Ka zone 3 hap ka nadooh na Yonglang, Mynksan, wa chadooh cha Psiar, Khatkasla, Mojem, Moluber. Ka zone 4 hap ka nadooh Kyrwen Rwan, chadooh cha Molum. Nga le de man o wi no lei mo wat. Nga le wi no lur tyllo wi lei mo. Ka zone 5 wan kani 13 chnong. Ka u mut u ong ya phi ki man bei ki man pa kani ka por. Wa sñiawsuk ne wa ong o kani ka zone 1 wa ka zone 2 wa ka zone 3. Ka thaiñ Sahsniang wa ka thaiñ Barato, kini ki ar zone ki u kreh chitom bha, ki u tan bha ya ki bru u UDP wa NPP. Ton thap ti ya ki. Dang bun na ki list, wa ki list ini le kyrchan UDP wa kyrchan NPP. Ki list yong ka zone 4, ki list yong ka zone 2. Ym pu em phi list yong yang chwa ne. Da poi por pynkup burom i sa ya kini. Da halor katæ ka nongrim, nga khlem da pynslem kani ka por. Ym kwah klam rai ki issue. Kynmaw i kani ka sorkar, ko leh beiñ ya phi ya nga ha ki 2 snem. Kset ki phi ya nga, kam kset masi, kam kset plang. Ong haroh ki bam do jhur. Hei ti por, jynjar ki nongchong chnong, jynjar ki nongchong thaw, kiwa khih kiwa kamai, ym yoh de ki lai khih lai kamai. Hei ti por, chino ki nongmihkhmat, chino ki ti ki nongmihkhmat, kiwa rap hi por wa jynjar i. Manda hi por mem jynjar i, manda em kam ki, ya ka put, hei ti u poi ki. Nga kynmaw bha ong wi u rangbah, ong jied ya ka mane hi. Lai u chwa chaneiñ u nabar constituency. Ong u jied ya ka mane hi u kyndit kti u chna surok. Ham jied yow kyndit patlun u khaleh lun. Sñiawsuk sang ki ti sur. Wei ong ya phi ki man bei ki man pa. Kitæ ki kyntien ki ong ki, kam ong tene wi wa klam beiñ ki ong ne mane i la da jop u nai tæ. Ko so ut de u ne, hai hai, ya bai da ngaw sam so ut ya ki. De nai ki, bun bha kiwa chong assembly, mem katæ ka dimak, mem katæ ka jingmut jingpyrkhat, wa chna policy, neibynta wa pynku ya ka thaiñ, pynku ya ka ri wa ka jaitbru ka yong phi yong nga. Pun kam ki du neibynta i business tani. Kam ong tene rangbah. Chna ki ka system high level. Katæ kini ki high level, sdang ki control. Wat Yow mar rep mar riang, u mar yong ki low level. Neibhah ya ki ong phi kamtæ, pun ma ki nongkhaii, Sing, Suraw, Chyrmit, Khaii Rngaw, hap lai ki dei miet, 11, 12 waje dei miet, ya ki hap lai dei miet, u mar to mo tu. Neidaw em ki high level kiwa khrong pisa. Halor kati ka nongrim ki man bei ki man pa, ham phylla wa hap ka pisa. Neibhah da toh chwa ki na ki gate kiwa phær wa phær yong ka department yong kani ka sorkar. Katu ka pisa toh ko pynlum ki na surok, e ki cha ki paidbah heipor election. Ham peit ki kata ka bam doh bam keh. Kam ong i kiti ki na khraw, katu kani ngut, man i kwah i bam doh. Sñiawbha, e pisa bam doh. Tong katno ngut phi, ong i 25 ngut i. Ong katno lut. Ka doh na i da 7000 sama sa ka i thait. Da tip hi mi ka sama na. Tong i ti na khraw, nga la kwah bam doh lang ma phi. Tang wan ha yung i bam lang ni ne. Ka mut ong phi ki man bei. Kiwa em ki jingbah khlei. Neibynta ki khon yong phi. Kynmoo ya kani kyntien ko klam man hi. Kynmoo ini kyntien ki man pa. Kiwa em ki jingbah khlei neibynta ki khon. Kani mo ka rukom lai election. Deiwa bam doh bam keh chwa chaneng. Deiwa pynbyrngia ki da ka dih ka bam. Pyrkhat i kani. Jooh hikai mo kiwa e i kam kani ka lai luti. Tæ halor kati ka nongrim ki man bei ki man pa. Yeiñ ya ka nongrim, yeiñ dap kynthai, yeiñ dap tyrang, wow kyrchan ya nga deiwa khuid mynsiem. Wow kyrchan ya nga deiwa khuid mynsiem da ka jingmaya. Khnang wa kam ong tæ yow kreh i leh da ka jingmaya. Sa chisien u ban bina ya i kyntien. Ham thaw ra nga. Neibhah nga leh u bru hi, bun ma jingduna yong nga. Rei kreh chitom, kyrpad i ki president secretary yong ki zone wa phær wa phær. Kreh chitom sa du chi bnai da ni, da poi ka tæ ka wong ki scrutiny, u check ki kot ki sla yong ki candidate. Manda dep ki u check ki kot ki sla yong ki candidate. Rah mai di chwa chneiñ, ym yoh por di psi yung. Kat kam tæ sa du chi bnai da ni, ka mut sa du 30 sngi da ni, kyrpad ya phi na mynsiem, sñiawbha, kreh chitom. Tip ba yoh la kat tu dep kreh phi, ne ti daw yoh i ki paidbah. Kiwa ha chnong kiwa phær kiwa phær, mih ki chakhmat, wa e jingkyrchan ne, ne daw ka jingkreh chitom ka yong phi, nang yai kreh chuh chuh. Khlem da pynjrong kyntien na kani ka por. Ya phi ki man bei ki man pa yong ki 13 chnong ki khon khynroo, pyrkhat ya ka jingeh yong i ha kani 13 chnong. Ham beit, kamwa beit i ki por ki sngi kiwa da dep, kiwa ong i, la dang kynmoo phi. Ka tyngka ngam um. Ha kitu ki por yow jia. Tyrwa pisa, tyrwa pisa. Ong u pynbna ka public hearing, lane ka jingsñiaw pynsñiaw paidbah. Ong paidbah kwah phi da pisa mo, development mo, lane ka jingku yong ka thaiñ ka thaw mo, ka i jubab paidbah. Waroh ki u rah kti ka pisa. Yow jia, hadien iti por. Mih ka pisa na NEEPCO cha ki longyung longsem ha kani ki khon yong ka 13 chnong. Ka tyngka ngam um ngam hok ka chong um. Toh ya ka chai ya lei, toh ya ka company. Ki bun ma ki khon khynroo kiwa toh yoh khih yoh khan na kani ka thaw kani man hok ki katæ ka tyngka wa yoh i ngam um ko. Ka jingduna yong i yong ka PHC. Ka sanction toh ar ngut doktor, soo ngut ki nurse. Yow jia la poi tai, tang dei dawai dat khleh yoh re. Tang dar mo. Katæ ka jingeh yong i. Man la poi tai, pha ki phi nga, cha Jowai, cha Civil. Ka jingeh mat i ha man la ka sngi. Kor mo yong i, katæ ka pisa 15,000. La ka khei i tang chisnem mai thoh dawai le, toh ya hap ka re. Kor mo katæ lei ban tin, pa ya ban ka wei jingmut jingpyrkhat ro. Nga ong ya phi kani ka por. Lada pynjot phi nga man ong u Samtin, sam ya ka jingyarap u phla khmat yong phi kani ka por. Ngam leh ka katu ka ong, lada lai phi cha nga, yow e scheme ya phi, lym lai phi, tæ e re ne. Neibhah katu toh ka pap. Katu toh ka pap, neibhah ka scheme toh ka scheme paidbah, toh re ka scheme yong u MLA. Toh re ka scheme yong u MLA, katu toh ka scheme yong paidbah, ka scheme sorkar. Manda yoh ki ka tax u phær u phær, pynlang ki pisa, manda pynlang ki pisa. Bha noh ki u MLA, MDC, sam ki scheme paidbah ne. Nga kynmoo, pynkynmoo ya phi leh sa kawi. Wa manda jop o, da kynmoo ya ki tymmen chade, kiwa chah yow beiñ katni. Wa ki khynnah anna. Yow kjut mynsiem ya ka longyung, kiwa em kjut anna. Tangwa yow ki nongmihkhmat. Mem pait, mem phai khmat ki, cha kam kani ka yung ko chem lanot. Boon sien kam u mang imlang sahlang i, boon dei ki daw kti don i. Neitæ daw nga ong ya phi pait ya i kano ka jingeh ko mad ki imlang sahlang ka thlu yung thlu sem. Ki man bei ki man pa yong ka 13 chnong, kynmoo wa toh lada jop o, jop hi bai ase. Lada jop o, manda jop o mudong, manda jop o nini. Nga ong phi kam ong tene rangbah. Pait ya boi, ya pait phi u her, pait u dem. U man i, heini ka lum jingtep u. Heini thaw. Mynstep mynkawi lada yap u leh, heini thaw. Kini wan, thaw ki hadien election, lada chem phi ki skit ong nga wat ne. Thaw ni u man i, na kani ka thaiñ le 13 chnong, ym ye u da leh leh leh. Wa ki wi tawan ki chnong ki thaw. Kamwa jooh yoh paidbah ya nga, kamtæ hi. Halor katu nongrim, ham ap, ham chah pynbeit re wa ong ki ne, ka Congress mem ne ko ne, wa mih ki MLA, wa mih ki MDC, kitu toh ki khwan myntoi chimet, ki mem nongrim. Katæ boon ma ki nongkyrchaan yong nga, kiwa khmat nga khmat, kiwa chah tyrwa pisa, nga ong phi ham sñiaw phylla. Wa toh man i hi me tyngkan chah tyrwa u 5 klur wa ka 7 klur. Mem ran dien o, mem abi kyntien, ym kwah ka tæ spah ka phaw, mani kwah tæ spah him tæ chong o, katno i kyrhai i dap ha yung ha sem. Tang yu khih u dai ya ka chnong ka thaw, yu khih u dai ya ka thaiñ 13 chnong yong i, yu khih u dai o ya ka soo mo ka yaw, u pynsuki o ya ka jingeh yong ka paidbah. Ym kwah da leh leh leh. Ne o yeng leh chynrang o. Ym kwah ka tæ spah ka phaw ka yong ki. Yeng leh chynrang neibynta wow chakri ka jaitbru ka yong phi ka yong nga. Chwa tympa, chwa tympa, chwa tympa. Chwa tympa, kamni le. Ham bi ras ba ma chwa tympa kam tum le. Chwa dik sakti, chwa dik sakti da. Da. Khublei chibun sa chisien phi waroh wan bad kani meeting. Kani toh ka meeting ko sa kynmoo u ong le, u sa kynmoo u ong le. Kani toh ka meeting ko pynjop em burom yow man hi. Wa ta. Ra waroh, ra waroh. Ra waroh. Manong im slem mong 13 chnong.